Pecharthal Deu Twimao Manjakha 60 kg ni selaibo kotor Borosa Jagour. Fasal horo Deu Twimao arumna thangai o Jagour kotor mano mankha amchaini khorokchi arumnai rok. Paithago joto pal baksake baklai chalaikha o Jagour ni bahanno kamini joto lukurok. Tripura haste ni tima rogobo asuk akodor tongo khani aboni slai kangsia ko Pecharthal amchaini lukurok phasal horo salbrum ni haike Deu Twimao arumna ni thangmani Pecharthal amchaini khorokchi arumnai rok hordi poro achomsa borok ni jalo kchakha kaisa krima singsa kotorma a krima chawi puilakhe jal khibi kharnani nalekha borok phiaba paithago bkhano krak khlaino borok ni jalno hakungo tisanani wasuk muna halaikha borok obni yagulo hakungo jalti shoi naiba borok ni jalo kchajak kotorma kaisa Borosa Jagour a abonu nugui wanamate kamangma chalaikha borok paithago kamio tebei phaikha borok o Jagour ano angya hanphano 60 kg ni slaibo kabang nai bini hilikmani khorok ba palkhe balnani nangkhabono kamio tubunani 60 kg kanai Borosa Jagour manmani koktoma mankheno abono nainani bagai kuthum laikha kamini lukorok borokno monogui manthatok o Jagour kotorno nugui wana jak laikha kamini joto lukorok paithago joto pal baksakhe baklai chalaikha o Jagour ni bahanno kamini joto lukorok Bureau Report, Chini Khorang. Ani mulut kiri puir. Wih, barat barat. Barat lagi tidak. Raksus. Orang takut. Oh no ma, oh aku dah. Ayo dijol nih. Mau tarik, mau tak turi bang, enak juga turi bang, serem, angkat ini barang. Ilo dah tu. Seda sekarang dah. Jom orang yang kemacan na. Kami syukur mana kerja di daerah mana tu. Jadi ni tahu ni. Video ada tu. Arab pada apa? Tanah dura tu. Dura. Dia milik Borosa tu. Borosa tu. Tanah dura tu. Arab kadang orang parti dia. Lami bunga. Arab tu. Hello. Bakat dulu sampai lagi. Ni le hari ni.